Atkan, sıvaylaştıkta toktatay, erten, balaşağalarımızın da, bolaşağı bolmaydı da közüm getir. Bu, jemkor, sıvaylaştık, köp bolsa milyon adam. Biz 19 milyonuz. Korkudun gerek yok, kazak eli. Korkudun gerek yok, ұрлық жасаған adamlar korksun. Bu, ұрлық қарыларға басыңды игенше, өл. Bir Құдайға басыңды ий, Құдайға құлшылық қыл. Bu, jemkorlarды түбіне жетуіміз керек. Мен сіздерге айтамын, жаңалан садақа. Бәріңізге де айтатын. Бұл сұвайластық тоқтатпай ел дамымайды. Бұл сұвайластықта бірнеше адам кешегі Назарбаевтың әулетіндей дамиды. Қалған адамдар құл боласыңдар, бүйте берсеңдер. Құл боласыңдар. Құлдыққа алып келді бүгінгі күні. Қорқпаңыздар, қорқатын заман өтті. Қорқатын заман өтті. Егер қорықсақ, тағы да 30 жыл емес, 300 жыл құл боласыңдар. Сендерге айтатын. Бастарыңды көтеріңдер қазақтар. Бұл елде қазақтан басқа жаңа жиді не жоқ. Митинги бола ма, басқа бола ма, қазақ қана страдай кететін, қазақ қана осын зардап шегетін. Қазақты қазаққа сақ қойған, сексеуілді сексеуілді орсаң, портсына. Міне, қазақтың өкірілі бұларға енді мен қоятын деген жоқ. Өйткені бұларды жұмсады келді. Бірақ бізде міне полицейлер заңсыз ба, заңды ма, бұйрықты орындай береді. Бізде қылмыстық іс конституциямен жұмыс істемейді ешкім. Істете алмайды бүгінгі күні. Өйткені облыс